Niaj hnub tuaj txog hauj lwm qub. Nej twb muaj peb, peb twb muaj ua nej ne. Ces peb muaj xiv mus ua lwm tus thiab no. Tsam nyob rau zeb cov noj zoo tham li. Hnub no nej tuaj mus noj leej los? Tuaj tag nrho. Kav liam tsis tuaj thiab ne. Kav liam, ib pliag kav liam tuaj kav liam mus tshawj. Kav liam mus tshawj peb yog. Peb tsis pais, kev nplua nplua, kev nplua peb thiaj tsis pais. Kev nplua ces mus txog tom peb los av tas. Kuv twb caum kab ziag, kuv twb mus caum tau kab ziag los lawm. Kuv twb mus caum tau kab ziag los lawm. Yog hais tias kab ziag caum tsis tau los thiab ces ib yog kab ziag rov qab mus ntsib nws. Kuv twb mus caum tau kab ziag los lawm, tiam sis kab ziag, kuv ib ncauj pias kab ziag cia li khiav mus dua lawm thiab. Yog hais tias tsis tau pom los txog tsev thiab ces yeej yog nws rov qab mus ntsib. Tsis niag phom loj ntawd xwb mas. Ib ob peb. Kuv twb mus caum kab ziag los lawm, tiam sis kab ziag ntaus kuv ib ncauj pias. Ib ob peb. Kuv twb mus caum kab ziag los lawm, tiam sis kab ziag ntaus kuv ib ncauj pias, kab ziag rov qab khiav mus lawm. Yog hais tias tam sim no tseem tsis tau pom kab ziag los ces kab ziag kawg rov qab mus ntsib niag Hmoob ntawd lawm xwb os. Yog kuv tsis txhob mus caum ces ntshe niag Hmoob thiab kab ziag nkawd twb ua dab tsi tag lawm. Hais ntawd kab ziag cov muaj siab, hais kiag ntawd kab ziag muaj siab, kab ziag luag nrov nrov hauv tawm plaws los. Yog li tus Hmoob kab ziag mus ntsib ntawd nws ho yog leej twg thiab? Yog leej twg thiab? Nws yog leej twg thiab? Tuaj qhov twg tuaj no? Yog leej twg no los xwb? Leej twg no los? Tiag los tub seb. Kab ziag mus ntsib mus nrog ntawd yog leej twg no? Yog li tus Hmoob kab ziag mus ntsib nws ntawd yog leej twg no? Peb hnub no lawm, koj tseem tsis tau paub tsis tau pom thiab los? Koj tseem tsis tau paub tsis tau pom thiab los? Yog li txhais tau hais tias nkawd nyiag sib ntsib xwb. Yog li no, kab ziag nkawd twb sib ntsib tau peb hnub no lawm. Nkawd twb sib ntsib mus ua si tau peb hnub no lawm. Koj yeej tsis paub li los? Koj yeej tsis tau paub tsis pom li los? Niam, niag Hmoob ntawd hu ua li yam no, kab ziag thiab nkawd twb sib ntsib. Lawv mas ob choj xwb hos. Tus ko ces tus ntxhais ntsuag no mas tsib choj no. Twb muaj siab rau koj twb ua las voos os koj ntsia. Rov qab siab zoo ntshe thaum koj tsis tig koob caij ntshe twb kub. Peb los pem los koj twb hle kiag tiab ne. Puas tas koj tsis hle tiab na? Ne, kuv tias kuv tsis tau tias koj hle tiab ua cas, kuv tsis tias puas tas koj twb hle tiab ne. Kuv tau tias koj hle tiab ua kuv na. Kuv tsis tias puas tas koj twb hle tiab sav ne. Yog koj nws nyuj los na kuv muab hle kom sab ntub xwb, nej tsis tag xwb. Kuv hais tiag tiag li os. Vim hais tias kuv tsis xav pom koj niam hlob tsim txom koj. Tsim txom koj nyob txom nyem zoo li no los? Ib ob peb. Vim hais tias kuv tsis xav pom koj niam hlob tsim txom koj nyob txom nyem. Ib ob peb. Vim hais tias kuv tsis xav pom koj niam hlob tsim txom koj, koj nyob txom nyem li no ntxiv lawm, ces kuv mam li tuaj hais koj niam hlob thiab hlob nkawd es coj koj los nrog kuv nyob, kom koj tau noj qab hneev zoo, koj thiaj li yuav tsis txom nyem ntxiv lawm huab. Tos mas ces los nyias tsis coj hluas nraug tuaj nram tej qab tsib taug no xwb los. Muab qhov no tso ua ntej mas txog rau qhov hais hlob thiab niam hlob nkawd. Ib ob peb. Hluas nkauj hauv zos no yeej muaj coob muaj ntau los mas, tiam sis hais txog ntawm lawv lub ntsej muag, hais txog lawv lub ntsej muag. Hluas nkauj hauv zos no yeej muaj, hluas nkauj hauv zos no yeej muaj coob muaj ntau los mas, lawv lub ntsej muag yeej zoo nkauj kawg, tiam sis mas lawv lub siab twb tsis zoo li koj ne, es kuv tsis nyiam lawv. Ob peb. Kuv txhob hais dag ntsuav li koj. Txhob hais dag ntsuav li koj lawm. Ib ob peb. Kuv txhob hais dag ntsuav li koj lawm, wb yeej mus tsis tau tiag tiag. Wb yeej mus tsis tau ua ke tiag tiag. Tau mas, yog nej xav mus, yog ua ke no mas tej zaum tsis lav. Ib pliag niam hlob tos tsis pom kuv mus txog thiab niam hlob paub hais tias Yog kuv no koj tham xwb ces nws ho cem kuv thiab, ces kuv mus lawm na. Kom nws laib nws li rau kuv koj li, kuv mam qhia. Nws li ces twb ploj ntais no kuv mam qhia koj los lawm. Kom nws laib nws li khiav los ho koj li mas ho ua txuj, ces mam thaij nws. Kuv tuaj nqa dej ntes lawm thiab, tsam niam hlob tos tos tsis pom kuv mus txog, thiab niam hlob ho paub hais tias kuv nrog koj tham xwb ces niam hlob ho cem kuv thiab. Kuv mus lawm na, ces kuv mus ntej lawm na, kuv mus ntej lawm na, ces kuv mus ntej lawm na. Tsam niam hlob tos tos kuv tsis pom kuv mus, niam hlob ho paub tias kuv nrog koj tham. Tsam kuv ho, ib, ob, peb. Kuv tuaj nqa dej ntes lawm thiab, tsam niam hlob tos tos kuv tsis pom kuv mus, niam hlob paub tias kuv tuaj nqa dej, kuv tuaj nrog koj tham xwb, ces niam hlob cem kuv thiab, kuv mus ua ntej lawm na. Koj ua kev no xwb, koj mus sab no xwb, koj nyiag mus no ib peb koj. No xwb, no kuv thaij kom xwb pom peb. Pom pom xom peb. Ces kiag los ntsia kuv xav zoj kiag no ces pais. Ib, ob, peb. Tsis yog YouTube. Kab Liag, Kab Ziag, tsis tau. Kuv yeej tias Zeb ua txoj hais tsis laib thiab. Kuv xwb, kuv twb tsis tau hais los tias kuv tso koj li ne. Tsis tau, koj tso kuv xwb. Kuv twb tsis tau hais los hais tias kuv yuav tso koj li ne. Tsis tau, koj tso kuv xwb. Kuv twb tsis tau hais los hais tias kuv tso koj li ne. Koj niam lub siab lawm. Ib, ob, peb. Tsum thiab los mas, yog muaj teeb meem dab tsi neb ho yuav los sib ceg cuag li koj ntawm koj no. Thaum ib peb kawm ntawv lawv khrub thub xaiv haj. Ub, ntshe tsis kawg tus ntxhais koj kav tsij nyob ntawm koj tej zog. Qhia luag. Niam, sab tod ib pliag kuv sab tom no ib pliag no. Nws ntawd twb tsis mob na, nws hloov xub pwg na. Niam, wb twb tsis tau, niam, kuv twb tsis tau tso Kab Liag. Kab Liag cia li mus tham Hmoob. Niam, kuv yeej tsis tau tso Kab Ziag li. Koj cov tsawg tsawg nag hmo Huab kwv pem Huab tseem tias ua kom pom pom cov dej no Huab ib thoob puv nkaus mas Huab mas. Tab sis mas yog Huab no ces Zeb pheej muaj ntsis los pab tsaws zis tsaws nce no na. Ho koj ces Zeb tsis tsaws li. Thaum koj tsis kam tham Zeb los kho los. Niam, tsis yog, kuv tsis xav tham no na. Vim nws twb mus nrog cov hluas nkauj hauv zos no tham. Ua li lub twg ho peb tuaj txog pem kev pem tsev zos peb tuaj ntsia tsheb zos peb yuav tsis noj tsis zos. Ua li ko, nws thiaj khuv xim nws cov me nyiaj mas. Qhov no nws twb tsis khuv xim yuav nws noj na. Nws qhia txiv qaum tshaj plaws nws tsis yuav ib lub qhob noom nws tsis yuav na. Hais no na. Li ko. Zoo zoo rau nws thiaj kam tham yus. Nkauj Muam Ntsuag no na. Nej tsis paub tias nws yog tus ua tshav ua hmo nej noj los? Kuv tsum hlub nws me. Txog tas los tshaj yog zeb. Tsis laib lus koj tsis. Ne. Tag los mam sib yuav. Ib ob peb. Ua thaij neem li os. Ib ob peb. Niam, tsis yog hais tias, tsis ntawd. Feeb meej los ntiaj teb no. Feeb tsis meej no li. Txhob luag hais loj ces hnyav kuv na. Ib ob peb. Niam, ne. Ua cas los? Ntaus na, koj ntaus na, zeb ntaus xwb tsis khwv. Zeb nkawd thaij tsis txawj laib ces peb sawv daws tuaj ntsoov nkawd. Niam, tsis yog hais tias kuv Tus no tham, tus no tham cov lus qus xwb. Ob tug phauj ntxhais no ces phauj los nyiag kev ntshis tuaj nrog tub tuam tua twm nram qab tsev no, ho ntxhais los nyiag ntshis nrog kub tuaj. Qhov no qhov kev tuam lub tsho los. Tom xu siab. Tsis ntev thiab. Twb yog koj niam ntub hnav nyuaj thiab kuv thiaj li hloov ntev zog lawm xwb os tub muam. Ib, ob, peb. Huab, koj twb hauj lwm siav tuav tag los? Twb yog kuv rau dej tsawg zog lawm es tseem tsis tau siav, kuv nyuam qhuav muab dej txhab rau no xwb os. Tsis tau siav kuv thiaj li tsis tau muab lwm tuav. Koj hais tshaj qhov kuv hais pab. Niam hlob a xij ces neeg xwb ne, tsis ntawd ces tsis muaj. Ib, ob, peb. Niam hlob, twb yog kuv rau dej. Zog lawm, nws kuj tsis tau muag thiab. Ib, ob, peb. Koj mus ob ncauj tso. Koj nyiam ces ceev yam tuav ib ob peb, ib ob peb no. Ua li ua mas lub koob ntawm mas nws yeej haum haum los. Peb. Tig kiag los. Huab, Huab, cas koj yuav hauj lwm tsis teg li kiag li os? Kuv tshaib plab tag npaum no es kuv ua cas tau tau koj tej lwm koj siav na? Thov txim os niam hlob, twb yog kuv hauj lwm ntau ntau thiab tsis nco qab los saib lawm xwb. Puas yog kuv laus? Thwj no tiam sis koj hais tau tsis meej. Thov txim os niam hlob, twb yog kuv hauj lwm ntau thiab tsis nco qab saib los, ces cia kuv mam li rau taws rau hauj lwm kom muag mam tuav rau mov. Nws dej qhuav sai dhau. Tsaus ntuj tsaus ntse. Pas dej puv dhau, pas dej loj loj, dej ntau ntau xwb hnub no. Ib hnub no tsis tso ntses twb tuag yuav tas. Cov tuag tsis tas pov hauv li. Pov fwb tau. Qhov muag dawb, qhov muag dawb koj tsis tau noj. Tsis suav. Cov ntawd cov tuag. Xom, xom tsam sij hawm puag tod. Luag tej tso ntses nqa zoo hauv mam hliv ne, tuaj saum no cuam xwb ntshe. Lub no mas tiag tiag mas ntxov tso los laib lawm, lub no dej puv ntev los lawm lub no. Yog. Pom neeg tsis tshua tuaj pom neeg na. Rov qab los saib lawm xwb, kuv mam rau rau siab to taw. Tshaib plab tag npaum li no, kuv yuav ua li cas tos tau koj cov lws koj noj lawm na? Lawv cem lawv neeg nrog nab xwb. Lawv cem nej, lawv cem xav tau xwb. Kuv xav kom cem ib ob peb plaub lwm tub tuag. Tus thib ib ces kuv ntag, tus thib ib ces koj, tus thib ob tus no, tus thib peb tus tim no, tus thib plaub yog tub twm tuaj tuag tub tuag. Hlob tseem hais tshaj peb thiab, tub twm tuaj tuag tuag tuag. Tub tuag tuaj twm tub tuag. Ib chim tuag tsis yog tuag tias leej twg tuag no, koj tuag mas tuag. Cas koj yuav nrog tub toog mus ua si tsheej tav su li no, koj tsis paub los ua hauj lwm li na? Koj yuav, Seej Yees, cas koj yuav nrog tub, Seej Yees, cas koj yuav nrog tub toog mus ua si tsheej tav su no, koj yeej tsis paub los hauj lwm li na? Leej twg tso cai rau koj nrog tub toog mus ua si no? Teb tso plhuav tes na ces mas, tso plhuav tes sib ntsia tso plhuav tes. Qhov rhe na. Ib, ob, peb. Tso tau txoos ntshe rau. Tso tau zoo li qau na. Tso plhuav cas. Qhov no neb cuav rau tes neb tsis txaj muag ntsia sab tes, neb sib ntsia rov qab ntsia nyab, nyab cem hais tias ua cas tsis txaj muag rau nyab tsoom tuav rau tes no mas tso thiab phim. Neb tsuas ntsia nyab ces rov qab sib ntsia xwb xwb ib ob peb. Huab mas tom huab mas maj cem los lam hauj lwm xwb, kov raws xov tooj li no xwb ne, koj saib huab cov lw. Yeej tsis paub txaj muag rau kuv li, ua li cas tseem tuav rawv tub toog tes no lawm, koj tseem tuav rawv tub toog tes tsis paub txaj muag ntshai kuv li thiab na. Tub Toog, kuv twb hais rau koj lawm hais tias kom koj tsis txhob tuaj ntsib Seej Yees ntxiv lawm no ne, ua cas koj tseem tuaj tham Seej Yees thiab? Nyab, twb yog tij laug, ib ob, ntsia nyob hauv no, ib ob peb. Txhob tso txaus ntshai. Ib yam qhov mas koj tso plhuav no ces nws kuj tsum lawm xwb na. Ok, ces nws kuj tsum lawm ces ib ob, ib ob peb. Ib ob, tsis hais rau koj mus si. Tus nyab, kuv twb hais koj tas. Ob peb. Tus nyab, kuv twb hais tij laug kam lawm, kuv mam li nrog Tub Toog mus ua si. Tsis yog tim Tub Toog es koj txhob cem Tub Toog os. Nej tsis nag ntag, ib ob peb. Los nag nrov lawm, qhov mais no npa has na, nrov los xwb, qhov ko li kom rau siab. Koj yuav tuav kiag tias mas Seej Yees yeej sib nyiam sib hlub tiag thiab, tso tiag tam sim no, thiaj li muaj lus tham ntxiv. Seej Yees yeej sib nyiam sib hlub tiag es thov koj ua sib loj sib dav. Thov koj ho zam txoj kev dav, zam txoj kev dav rau sib hlub thiab. Sib tham thiab saib twb muaj me nyuam tau plaub hlis lawm. Twb muaj me nyuam tau plaub hlis lawm seb. Koj tau sim thaij los rau tej, sim lug los ntag, sim ib txoj cov cav. Sim lug thaij, thaij los hais, thaij los los txawj, thaij los los hais, thaij los los hais. Ua koj muab tsa tes kiag rau saum lub tsheb, ua tsa tes lub tsheb ntawd, ua tib thaij.